Amapolisa abambe abanye abarhanelwa ababini malunga neziganeko zokutshiswa kweebhasi zakwa-PUTCO ezingama-51 eMpumalanga kwinyanga ephelileyo. Abarhanelwa bamva nje babanjwe ngoLwesibini, nto leyo eyenze ukuba inani labarhanelwa ababanjwe kulo mba lifikelele kwi-4. Ezi bhasi zitshiswe kwiindawo ezohlukeneyo ngabarhanelwa abathe babetha abasebenzi badubula nonogada. Kubanjwa abanye abantu ababini malunga nokutshiswa kweebhasi ze-PUTCO ezingama-51 eMpumalanga. Ezi bhasi zatshiswa kuyomqungu kwiindawo ezohlukeneyo zeebhasi liqela elingaziwayo elixhobileyo, nalapho kwaye kwabethwa abasebenzi bale nkampani kwadutyulwa nonogada. Abomthetho bathi abarhanelwa bamvanje ababanjiweyo ngoLwesibini bafakwe elugcinweni lwamapolisa bekunye no-Isaac Mabhena noLuthando Sikhosana ababanjwe kwinyanga yomqungu. Abarhanelwa ababini ababanjwe kwinyanga ephelileyo malunga nesi siganeko baye babuyela enkundleni ngoLwesine bejongene namatyala amaninzi aquka ukuphanga ngokumasikizi, ukonakalisa impahla nokubetha ngeenjongo zokonzakalisa umzimba. Ngelixa ababini abandula kubanjwa belindeleke ukuba bavele enkundleni. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mtuka.